Chwng tini chini 15 Jirania Khola, hai khe ba 15 Jirania constituency ni wngwi chini Mandai block ni bisingo kwlaijak. Chini Burakha ADC village, hai khe ba chini Burakha panchayat ni bisingo, chini Burakha panchayat ni jotto youth Tipra Motha rok chwng thansa khaiwi, kha baksa khaiwi, chini bubagrano hamjagwi, bubagrani thansani manwino hamjagwi, chwng tini puilano Jogoibari o, Bisramganj Jogoibari o bubagrani program thangphuru chwng kwbangma lukurokni thani chwng chubachu sana thangmani, haya khe ba chwng bikha khlaina thangmani, chini gari bhara kisa misa phano manthun hwnwi, aboni yagulo chwng kwbangma chini kami amchai rogo, chini para bising rogo hamya chaya kwlaijak, ajiwi maya, thangwi maya, himwi maya, abo hai rok kwbangma nukha. Tai nukhungo cholinani bagwi belai kheno jwngjalo kwlaijak, aborokno uansugwi chwng tini jotto thansa khaiwi chini Burakha youth Tipra Mothani jotto adong song thansa khai ongkhorwi, jotono jono khoksa khoknwi haya khe ba jono khokchi khoknwichi hai khaiwi kebo ba mairum rwkha, kebo ba soyabin rwkha, chwng tini oro tubui phaijak soita hai khe satta item, alu tubukha, hwnkhe mairum tubukha, hwnkhe tai soyabin, thok, hwnkhe tei saban, dail, mairum, tei som, mo hai khe chwng oro 25 hai, 25 ta family no chwng tini chubanani hinwi kok rwlaiwi, chwng tini yapri baksa, phan baksa, kha baksa khaiwi chwng ongkhorlaikha. Tei bwskangni salo bo teibo chwng chini hasteni jotto Tipra Motha, hai khe ba jotto thansani maio tongnai adong songno chwng hai khaiwi jotono kha baksa, phan baksa, pal baksa khaiwi jottono kwrwi rokno hai khe ba chini Tiprasa bosongni jotto choliya hamya chaya kwlai tongnai rokno chwng chubanani bagwi khabai khukbai koyo. Aswk sawino Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, Tiprasa dopha datino mwthangjakthun, Greater Tipraland datino manthun. Hambai. O sakha. Tai. Hai. Hai. Ei, Maksude. Chwng tini, mama chwng tini chini Burakha Youth Tipra Mothani wngwi chwng swkango nirokni kamio chwng guribo thangpaikha, beraiwi thangpaikha. Hinkhe aphuru kwbangma chini borok rok o jaga o jwngjal kwlaijak, hai khe ba chini panchayat ni bisingo no chwng nugwi thangkha. Aphuru chwng jotono no chubana hinwi kha bai khuk bai khaiwi jotono tini Burakha Youth Tipra Mothani wngwi chwng thansa khaiwi, kha baksa khaiwi, yapri baksa khaiwi jotono no chubalainai hinwi chwng tini youth rok jotono khoksa khoknwi khaiwi, kha bai khuk bai khaiwi chwng donate khailaiwi, chubalaiwi tini mairum, tai som, thok, soyabin, hwnkhe saban, alu, hwnkhe tai dal. Omo hai khe chini ja mansak, ja phan paisak, ja yak soksak chwng norokni bagwi chwng dur to dur kosto kosto khlaiwi chwng kosto no kosto hinya, satung no satung hinya khai chwng tini baglaikha. Hwnkhe aswkno Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha bo ayuk lokthun, abo hai ta. Hwnkhe bwskangni salo chwng teibo jora mankha hwnkhe norokno chuba phainai. Ani bagwi hambai. Chwng tini oro chini Burakha Youth Tipra Mothani wngwi hai khe ba chini Burakha Panchayat ni wngwi, chini Burakha hatini jotto siklarok thansa khaiwi jotono khoksa khoknwi khaiwi chwng ja mamani norokni bagwi chwng tubui phaikha, chwng tini 25 poribar jora tei ri mannai ba rwnai hinwi chwng yapri barogwi nongkhorlaikha. Chini oro bag khulokna Rajesh, chwng norokni bagwi twi phaikha. Obo alu, hwnkhe som, hwnkhe dal, hwnkhe soyabin, hwnkhe chamani thok bo tukha, hwnkhe sabon bo tukha, hwnkhe tei mask bo kaisa rwkha, mask hwnkhe chwng social distance bai kisa narwgwi tonglaidi, hwnkhe tei mask rok salbrum brum no thubui tongma khe chanai, tabuk belai khe corona bariwi phaio ta. Hwnkhe nwng chini Burakha Youth Tipra Motha no nwng bwswk jora tei hambai rwna muchung khe thani kok sai khwnai. Bwswk jora tei hamjak Bubagra no, hai khe ba chini thansa ni bai no bwswk hamjak? Ang khe belai se abono hamjakma khlai. Phaikha chakha. Hambai, hwnkhe aswk no wngsithun, chwng bwskang salogo tei bo norokno jora mankha khe mo hai khe chuba phainai do. Norok thansa ni mari o hamjagwi salbrum brum no chubawi tongdi chwngno. Norokni phan bai no chwng jaga jaga thangwi chwng mo hai khe Bubagra ni thansa ni phan bai khaiwi chwng norokno mairum hai khe chamung bangnai. Gram sorkar kaisa kwrwng hai. Tei khoroksa haino hai chini takhuk, chini youth no Burakhani chini takhuk Budrai bo gamsa nono donate khai kwlangkha kaisa. Chini takhuk Budrai no bo belai kheno hambai, mo hai khe bo bwskang jora rogo tei bo jora kaham naharwi Bubagra ni thansa ni mari no hamjagwi phan baksa khaiwi tei bo ri rok cha manmani chubana nangthun. Hambai jotono. Wngkha tini chini Maharaja, chini Bubagrani mungwi Tipra Mothani wngwi chwng tini jara chini Tiprasa machaya manwngya jotono rimiya phano chwng bwrwichwk bura hai khe ba jara khe Bubagrani thansani phan bai, thansani mari bai, chini Burakha Youth Tipra Motha rok, chwng khoksa khoknwi khaiwi, thumlaiwi, chini chaya chuya nukhung rokno chwng chubalai tongjago do. Nwng tai kuno sana da muchung Bubagrani twiwi? Chubatwi, tai waisa Bidhan Sabha swngma nango. Kaham khai. Hambai. Omo chesta. Ang video khai tong. De, mask kose de. Abo kaisa mar mur phuru mask kose kere khe. De. De. Bek ber thuk gore. Ang tini mo chini bubagrani mungwi chini Burakhani Tipra Motha tongnairok jotono joto jono khoksa khongnwi hai khe thumlaiwi je bura bwrwichwk sori hamya machaya manwngya hai khe ba belai khe jwngjalo kwlai tongnai poribarno chwng tini mo chini bubagrani thansani phan bai chwng mo mairungno baklaio do, nwng mo narwk de hi. Duita, duita. Haino hai chwng tei kaisa nukhungo sokphaikha, belai kheno jwngjalo kwlaijak, sak hamya wngwi balogwi tongkha, belai kosto bo tongo. Aboni bagwi chwng joto chini Burakha Youth Tipra Motha jotono phan baksa, kha baksa, yak baksa, kha thansa khaiwi chwng je youth tongnairok jotono khoksa khoknwi khaiwi chwng thumlaiwi mohai chini jwngjalo kwlai tongnai takhuk bukhuk chwng chwng chubanani bagwi chini bubagrani phan bai thansani phan bai khe chwng nokhorlaijak. Aboni bagwi chwng tini oro twi phaijakha, soyabin, alu, hwnkhe dal tongo, hwnkhe som, saban, hwnkhe thok, tei mask kaisa rwkha, jotono hambai tei o nukhungno kaham khe tongnani bagwi chwng Isorni thani suri sano chwng Burakha Youth Tipra Mothani wngwi. Yachak narwk. Tini 2 tarik May, haino hai chwng thangnai bisio bo chini 15 Jirania constituency eba chini Mandai block ni under o chini Burakha panchayat ni bisingo chwng kwbangma chini masa manwngya takhuk bukhuk chwngno chwng chubalaikha. Tini bo haino hai chwng chini thansani mari eba bubagrani phan bai chini jotto Burakha tongnai jotto youth rok chwng thansa khaiwi khoksa khoknwi khokba khokchi mo hai khe chwng jotono thansa khaiwi chwng youth rok thumlaiwi chwng mairum tini 25 family hai khe ba 25 nukhungno chwng tini chamung nwngmung dal, soyabin, tai alu, alu hwnkhe thok, saban, mask, abo hai rok chwng chini ja phan paisak chwng chini amchaini takhuk bukhuk tai lukurokno chwng masa manwngyarokno dur to dur chwng tini kolomano kolomo hinya, lengmani lengo hinya khaiwi chwng tini ekdom chwng kha khu nangwi jotono phan baksa yak baksa khaiwi chwng tini chini takhuk bukhuk chwngno chubanani bagwi yapri barogwi nokhorjak. Aboni bagwi chwng chini bubagra chwngno ja phan ri tongsak, chini bubagra chwngno chubawi tongsak, chini bubagra chwngno hamari ri tongsak, chwng bubagrani mung bai chwng bwskango agogwi samung salbrum brumno khainai, chwng usro glak, chwng thansani mario chwng thansa khaino, chwng jotono haino hai chini hasteni joto lukurokno koina muchungo, norokbo chwng hai khaiwi joto ja mansak jani jani local o hai khe ba amchaio habwi borok masa manwngya tong hai khe ba hamya chaya tong aborokno naikini khaiwi jotono kisa chubalaikha hwnkhe belaino chanai. Amswk kok sawino chwng Burakha joto youth Tipra Mothani wngwi jotono koina muchungo bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Greater Tipraland daktino manthun, chini Tiprasa dopha daktino mwthangjakthun. Hambai, jotono khulumbaikha. Chwng tini yong, Chini Bubagrani mungwi thansani marini wngwi tai Tipra Mothani wngwi chini Burakha bazar, hai khe ba chini Burakha panchayat ni joto oro youth rok, sikla rok, chwng chini kami o jara machaya manwngya, hai khe ba kwrwi nogo sori hamya wng tongjak, hai khe ba bwrwichwk bura wngwi tongjak, kwbangma chini jwngjalo kwlai tongnai rokno chwng khairogwi joto chwngno kuchuk sakani hai khe ba chini high level ni rohorya phano chwng joto thansa khaiwi sikla rok khoksa khoknwi khe thumwi chwng tini norokno chamung nwngmung jotono rwjakha. Oro tam tam tongnai ya do phunukna karila. Oro khwnakade, oro tongo soyabin, soyabin tongo do, soyabin, thok, hwnkhe dal, hwnkhe alu, som, saban do, hwnkhe tei mairum bo tongo, hwnkhe mask bo kaisa rwkha do, hwnkhe mask thubui tongdi, sob somoi no mask rok thubui akonwi, tabuk to corona barijak bwla, aborokno kisa sabdan khe tongdi ta. Aswkno kok do, hambai jotono. Haino hai chwng tei kaisa nukhungo sokphaijak. Belai kheno kha khammani tei uansuknani nangthai tei jaga manphaikha chwng. Chini Burakha amchaiono chini 15 Jirania Khola hai khe ba Burakha panchayat ni under o chini 1 number ward o chini takhuk khoroksa nogo chwng sokphaikha chini takhuk Mon Kumar ni. Bini nukhungo belai kheno jwngjalo kwlaijak. Mo hai chwrai khoroksa, yakung yak maya tei bini bokhorok bo tisai miya. Aboni bagwi khajani tei rangchakni joto Tipra Mothani adongrokno hai khe ba thansani marino hamjaknairokno, dophano hamjaknairokno ang khabai khukbai koina muchungo norok nai naidi bwswk kosto o tong o nukhung. Aboni bagwi chwng tini obono uansugwino Burakha Youth Tipra Motharok joto thansa khaiwi khoksa khoknwi khaiwi chwng thumlaiwi chwng tini o nukhungno chubana hinwi phailaikha. Aboni bagwi jotono no koina muchungo bwskangni salo mo hai hamya chayarokno jotono kisa phai naiphainani wngthun. Chini Burakha Youth Tipra Motharok chwng tabuk chubawi tongo, norok phai naiphaidi chini Burakha panchayat ni under o bisingo obo chini takhuk Dara Mon Kumar ni cherai belai kheno jwngjalo kwlaijak. Aboni bagwi chwng tini o nukhungo phaiwi chwng ja mamani chwng chubana phaikha, bachwi o chwraino mokolwi rwsidi belai kheno kosto manjak bongni nukhungni buma ma phasong belai kheno kosto manjak. Aboni bagwi chwng tini o nukhungo phailaikha chubana bagwi chwng tubukha tini oro soyabin, som, alu, hwnkhe dal, saban, mask tei mairum rok chwng chuba phaikha. Mo hai khe khajani tei rangchakni takhuk bukhuk song norokbo jotono janja amchai rogo bo nukhungo chaya chukya hamya chaya tong haya khe ba jwngjalo kwlai tong norokbo chubana wngthun. Aboni bagwi jotto Tripura hasteni Youth Tipra Motharokno eba thansani mario tongnairokno ang khabai khubai koina muchungo. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, Greater Tipraland datino manthun, Tiprasa dopha daktino mwthangjaktun. Hambai. Mari kete ba? Mari na thakte. Baling nangya pi. Kun nangya tai. Nangya bag jotono tongo, bo nangya bag no nak de. Bag bo nak na ne. Tangya ba. Do ya photo photo pori. Video camera khana ya. Nukhungo sokphaikha, belai kheno jwngjalo kwlaijak o nukhung. Tamoni bagwi himale chwng chini kamio no obo kwlai tongo. Bini nukhungo cherai bo sikla khoroksa bwskango belai kheno kha khamani kok, suicide wngwi thwi thangjak. Aboni bagwi phaidi chwng mo hai nukhungrokno jotono pal baksa khaiwi chubanani nango. Haiphano chwng tini chini 15 Jirania Kholani wngwi chini Burakha Youth Tipra Motharok chwng jotono ja manmani khoksa khoknwi yapharlaiwi chwng tini chini jwngjalo kwlaijak takhuk bukhuk chwngno, chini masa manwngya takhuk bukhuk chwngno, haya khe bai chini bwrwichwk bura nukhung chokliya. Abo hairokno chwng tini chubalaikha. Chwng tini bises khlaiwi borokno belai kheno khairokjak, kha khamjak, boni nukhungo cherai ba khoroksa kwmajak. Aboni bagwi chwng tini o nukhungo phai sokphaikha. Chwng borokni bagwi twi phaikha, bui hai kwbangma twi maya phano chwng soyabin tei dal, hwnkhe thok, hwnkhe som, saban, hwnkhe tei alu, tei mairum tongo. Chwng mo hai rok khaiwi chwng tini o nukhungo ma chuba phaikha. Khajani tei rangchakni takhuk bukhuk song norok bo bwskango tei bo bubagrani thansani marino hamjakha hwnkhe mo hai khe chini jwngjalo kwlaijak lukurokno takhuk bukhuk songno chubanani bagwi jotono khabai khubai koijago. Hambai. Hwnkhe takhukni bumung khe sawi, nwng bubagrano bwswk jora hambai yapharman hai khe ba chini Burakha Youth Tipra Motharokno tamo kobokna muchung mo yachagwi thaini thaitam se sai khwnarwdi. Ani bumung khai Monoranjan Debbarma, Burakha ADC. Ang khatungo ani swngcharo kaisa ani sajla thwimani bai. Hwnkhe ani bubagrano ang belai no hambai janogo. Chini Tipra Motha phaima bai. Chwngbo chini Tipra Motha bagwi chwngbo khachang tongo, chwngbo aro no buji baikha. Hwnkhe aswkno. Belai khe hambai chini takhukno, chwng mo hai khe bwskango tei bini cheraini samung tongkho, a samungrogo chwng chubanani bagwi tei chini o Mandai 15 Jirania constituency ni joto rangchak tei khajani takhuk bukhuk songno chini Tipra Motha ni adong songno, thansani mario tongnairokno chwng koinani muchungo norokbo phaidi, phainai phaidi, mo hai nukhungrokno chubanani nango tei jotono kha baksa khaiwi, phan baksa khaiwi chubanani wngthun. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, thansani mare ayuk lokthun, Tiprasa Motha mwthangjakthun, Greater Tipraland daktino manthun, jotono khulumbaikha, hambai. Norok tini tangwi o para phaikha kisa sai khwnarwdi. Hwnkhe chwng tini 15 Jirania Khola, hai khe ba Mandai block ni under o chini Burakha Panchayat ni wngwi chwng joto youth rok joto thansa khaiwi Tipra Mothani, mo jotono Tipra Mothani chwng tini thansa khaiwi chwng tini chamung, mairum, dail, alu, soyabin, som, hwnkhe tei thok, saban, mask, abo hai rok chwng chini kwbangma chini amchaini lukurokno chwng family choliya, hai khe bo nukhungo jwngjal kwlaijak, abo hai rokni bagwi chwng tini jotono khoksa khoknwi khe thumwi chwng jotono no chubanani hwnwi chwng tini 25 family, chwng tini 25 family no borokno chubanani bagwi chwng tini joto thansa khai yapri selaikha, hai khe ba kha baksa kok holaikha, chwng tini jotono 25 family rwbaimani pore taibo bwskangni salo thangnai bisio bo chwng haino chwng o chini o amchaio chwng 30 theke 35 family chwng lockdown ni jorao chwng chubalaikha. Tini bo haino hai takalai tini salmario chwng mo hai khaiwi chwng joto chini amchaini cha machaya manwngya nukhungo jwngjal kwlai tongnai bwrwichwk bura eba kwbangma hamya chaya kwlai tongnai rokno chwng chubanani hwnwi chwng tini yapri barogwi chwng tini nokhorlaikha. Hwnkhe chwng tei kaisa nukhungo phai sokolaikha tini chini bai, baini bumung tamo swngkha mo? Chini bai Sombolokhi poribar o phai sokolaikha. Chwng twi phaijak bai tini nongoro chwng Burakha Youth Tipra Mothani wngwi chini bubagrani thansani marino hamjagwi thansani phanno hamjagwi chwng norokno chubana phaikha. Chwng o jaga mairum tubukha, hwnkhe nono bagwi alu bo kisa tubukha do, hwnkhe soyabin, hwnkhe dal bo tubukha, thok bo tongo, hwnkhe saban bo tubukha, hwnkhe tai boni logi o chwng somrok bo tubukha. Ja mansak chini Tipra Motha, Burakha Youth Tipra Motha ni wngwi ja mansak chwng norokno chubanani bagwi chwng tini ongkhorlaikha. Aboni bagwi norok teibo bwskangni salo chwng jodi kaham kwrwng tongkhai, chini bubagra chwngno chubakha hwnkhe norokni bagwi chwng teibo chamung nungmung kaham khe tubui chwng norokno yapharmani. Hambai bai do.